students, myself Navneet kaur, lecturer chemistry, Government Girls Senior Secondary School Badhni Kalan। ਅੱਜ ਅਸੀਂ 10+1 ਕਲਾਸ ਦਾ ਚੈਪਟਰ ਥਰਮੋਡਾਇਨਮਿਕਸ ਪੜ੍ਹਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਲੈਕਚਰ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਆਬਜੈਕਟਿਵਸ ਦੇਖਾਂਗੇ। At the end of this lecture, you will be able to define thermodynamics, explain thermodynamic process, differentiate between different states of a system, understand modes of transference of energy, describe internal energy, differentiate extensive and intensive properties, and classify the system into various types. Now let's start with our lecture, that is thermodynamics. So ਬੱਚੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪੜਾਂਗੇ ਕਿ ਥਰਮੋਡਾਇਨਮਿਕਸ ਕੀ ਹੈ, ਇਸ ਦੀ ਕੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਬੱਚੋ ਸਾਡੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕੈਮੀਕਲ ਤੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਚੇਂਜਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੇਂਜਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ એનર્ਜੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਐਸੋਸੀਏਟਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੇਂਜਸ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੋਸਟ ਕਾਮਨਲੀ ਜੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ એનર્ਜੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਹੀਟ એનર્ਜੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ એનર્ਜੀਜ਼ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਮਕੈਨੀਕਲ એનર્ਜੀ ਹੈ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ એનર્ਜੀ ਹੈ, ਰੇਡੀਐਂਟ એનર્ਜੀ ਹੈ, ਕੈਮੀਕਲ એનર્ਜੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ એનર્ਜੀਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਕ ਤੋਂ ਦੂਸਰੀ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। So thermodynamics ਕੀ ਹੈ? It is a branch of science which deals with the study of different forms of energy and their interconversions. Means ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਐਨਰਜੀਜ਼ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਟਰਕਨਵਰਸ਼ਨਸ ਨੇ ਉਹ ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। So thermodynamics deals with energy changes in physical and chemical processes. So ਸਾਡੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਤੇ ਕੈਮੀਕਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਐਨਰਜੀ ਚੇਂਜਸ, ਜੋ ਇੰਟਰਕਨਵਰਸ਼ਨਸ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੀ ਸਟੱਡੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਥਰਮੋਡਾਇਨਮਿਕਸ। ਥਰਮੋਡਾਇਨਮਿਕਸ ਇੱਕ ਗ੍ਰੀਕ ਵਰਡ ਹੈ which means flow of heat. So it means flow of heat in any physical or chemical reaction. Thermodynamic terms. So students, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ what is system and surroundings. So system ਕੀ ਆ? A system in thermodynamics refers to that part of the universe in which observations are made. ਸੋ ਸਿਸਟਮ ਯੂਨੀਵਰਸ ਦਾ ਉਹ ਪਾਰਟ ਹੈ। ਯੂਨੀਵਰਸ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਸਿਸਟਮ ਯੂਨੀਵਰਸ ਦਾ ਉਹ ਪਾਰਟ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਓਬਜ਼ਰਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਸਿਸਟਮ ਮੇ ਆਲਸੋ ਵੀ ਡਿਫਾਈਨਡ ਐਜ਼ ਅ ਸਪੈਸੀਫਾਈਡ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦਾ ਯੂਨੀਵਰਸ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਅੰਡਰ ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ। ਜਿਹਦੀਆਂ ਕੁਛ ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨਸ ਅਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਸਿਸਟਮ। ਅਤੇ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗਸ ਕੀ ਹੈ? ਸੋ ਸਿਸਟਮ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਰਿਮੇਨਿੰਗ ਯੂਨੀਵਰਸ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਟਸ ਦਾ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗ। ਸੋ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਜੋ ਵੀ ਯੂਨੀਵਰਸ ਹੈ ਸੋ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਉਹਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਨਕਲੂਡਡ ਇਨ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗਸ। ਸੋ ਸਿਸਟਮ ਐਂਡ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗਸ ਟੂਗੈਦਰ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਟ ਦ ਯੂਨੀਵਰਸ। ਯੂਨੀਵਰਸ ਕੀ ਹੈ? ਸਿਸਟਮ ਪਲੱਸ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗਸ। ਸੋ ਜੋ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਸਿਸਟਮ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਹੋਮੋਜੀਨੀਅਸ ਐਂਡ ਹੈਟਰੋਜੀਨੀਅਸ। ਹੋਮੋਜੀਨੀਅਸ ਸਿਸਟਮ ਅਸੀਂ ਉਸ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਫੇਜ਼ ਹੋਏ ਅਤੇ ਉਸ ਫੇਜ਼ ਦੀਆਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਅਤੇ ਕੈਮੀਕਲ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਥਰੂ ਆਊਟ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਸੇਮ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਹੋਮੋਜੀਨੀਅਸ ਸਿਸਟਮ। ਹੋਮੋ ਮੀਨਸ same. So a homogeneous system consists of one phase, while heterogeneous system consists of parts or phases. ਇਹਦੇ different parts ਜਾਂ phases ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ physical ਤੇ chemical properties ਵੀ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। Hetero means different. So system is of two types, homogeneous and heterogeneous.
ਇਸ ਐਨੀਮੇਟਡ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਿਸਟਮ ਬਾਰੇ ਪੜਾਂਗੇ। ਸੋ ਸਿਸਟਮ ਇਜ਼ ਡਿਫਾਈਨਡ ਐਜ਼ ਦਾ ਪਾਰਟ ਆਫ ਦਾ ਯੂਨੀਵਰਸ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਅੰਡਰ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ। ਇਸ ਟੈਸਟ ਟਿਊਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਲਿਕੁਇਡ ਲਿਆ ਹੈਗਾ ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਦੈਟ ਲਿਕੁਇਡ ਇਜ਼ ਸਿਸਟਮ and the surroundings of the test tube, and that is the neighborhood of the test tube, are known as surroundings. So surroundings ਕੀ ਨੇ? The part of the universe other than the system is known as surroundings, and system and surroundings ਨੂੰ separate ਕਰ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ test tube. So test tube ਦੀ ਜਿਹੜੀ wall ਹੈ that is known as boundary. It differentiates between system and surrounding. Next, system ਜੋ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਉਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਲਾਸੀਫਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ according to modes of transference of energy. So system may be classified into 3 types, that is open system, closed system and आइसोलेटेड सिस्टम। सो बच्चों ओपन सिस्टम वो है जो सराउंडिंग्स दे नाल मास एंड एनर्जी दोनों ही एक्सचेंज कर रहा हैगा, दैट इज़ नोन एज ओपन सिस्टम। सो इस एनीमेशन विच तुसी देख रहे हो। नैक्सट है साडे कोले क्लोज्ड सिस्टम। सो क्लोज्ड सिस्टम वो है विच कैन एक्सचेंज एनर्जी बट not mass with the surroundings. So enclosed thermos flask ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ reaction mixture ਹੈ that is closed system. Next ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ isolated system. So system which can neither exchange mass nor energy with the surroundings is known as isolated system. So a mixture in a thermos flask is an example of isolated system. ਸਟੇਟ ਆਫ ਦਾ ਸਿਸਟਮ। ਸੋ ਸਟੇਟ ਕੀ ਹੈ? ਕਿਸੇ ਵੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਿਸਟਮ ਦੀਆਂ ਜੋ ਮੈਕਰੋਸਕੋਪਿਕ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਨੇ, ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਸ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਕੀ ਹੈ, ਵੋਲਿਊਮ ਕੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਅਮਾਊਂਟ ਕੀ ਹੈ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਸਟੇਟ ਆਫ ਦਾ ਸਿਸਟਮ। ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਨੇ which are used to explain the state of the system, that is pressure, volume, temperature and amount, these are known as state variables. So state variables change from one state of the system to another state. For example, ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਵੋਲਿਊਮ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਜਦੋਂ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਸਟੇਟ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਨ ਫਸਟ ਸਟੇਟ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਵੋਲਿਊਮ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦੀਆਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਨੇ। ਨੈਕਸਟ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਵੋਲਿਊਮ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ, ਅਮਾਊਂਟ ਆਫ ਦਾ ਸਬਸਟੈਂਸ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਇਹ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਸਟੇਟ ਹੈ ਸਿਸਟਮ ਦੀ। ਇਕੁਇਲਿਬਰੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਹਦੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਸਟੇਟ ਹੈ। ਸਰਾਊਂਡਿੰਗਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇਕੁਇਲਿਬਰੀਅਮ ਸਟੇਟ ਅਟੇਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਫਾਈਨਲ ਸਟੇਟ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ thermodynamic process, the operation which brings about the changes in the state of the system is known as thermodynamic process. ਸੋ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸਿਸਟਮ ਦੀ ਸਟੇਟ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਚੇਂਜ ਹੋਣ ਦਾ ਜੋ ਪਾਥ ਹੈ that is known as thermodynamic process. ਸੋ ਫਸਟ ਟਾਈਪ ਆਫ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਆਈਸੋਥਰਮਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ। ਸੋ ਇਹ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਕੈਰੀਡ ਆਊਟ ਐਟ ਕੌਂਸਟੈਂਟ ਟੈਂਪਰੇਚਰ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੈ ਜੋ ਸਿਸਟਮ ਦਾ ਉਹ ਕੌਂਸਟੈਂਟ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਸੈਕਿੰਡ ਇਜ਼ ਐਡੀਆਬੈਟਿਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ। ਸੋ ਐਡੀਆਬੈਟਿਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵੀ ਹੀਟ ਐਕਸਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ।
it means no heat enters or leaves the system in an adiabatic process. Next is isobaric process. So it is a process which is carried out at constant pressure. So pressure remains constant in the isobaric process. Next है ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ isochloric process. So ਇਹ ਉਹ process ਹੈ which is carried out at constant volume. Volume doesn't change in this process. Next type of thermodynamic process is cyclic process. A thermodynamic process in which a system returns to the same conditions under which it started. So ਇਹਦਾ meaning ਹੈ कि cyclic process एक ਇਹੋ ਜਿਹੀ process ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ system ਵਾਪਸ ਉਹਨਾਂ conditions ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਇਹ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ. In a cyclic process, system's properties at the end of the process are identical to the system's properties before the process took place. Process ਦੇ start ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ system ਦੀਆਂ properties ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ process ਦੇ end ਹੋਣ ਤੇ ਵੀ system ਦੀਆਂ ਉਹੀ properties ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ. So the change in internal energy is zero. Cyclic process ਦੇ ਵਿੱਚ internal energy change zero ਹੈ because internal energy is a state function. Next type of process is irreversible process. Irreversible ਦਾ meaning ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਵਾਲੀਆਂ processes ਜਿਹੜੀਆਂ one way ਨੇ, spontaneous ਨੇ ਤੇ one way ਨੇ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ original conditions ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸਕਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ irreversible processes. ਸਾਰੀਆਂ ਨੈਚੁਰਲੀ ਅਕਰਿੰਗ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿਸ ਨੇ ਉਹ ਇੱਕ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪ੍ਰੋਸੀਡ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ. ਸੋ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਇਰਰਿਵਰਸੀਬਲ. ਸੋ ਇਹਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈ ਹਾਈਡਰੋਕਾਰਬਨ ਕੰਬਸਸ਼ਨ ਲਾਈਕ ਬਰਨਿੰਗ ਆਫ ਵੁੱਡ, ਆਇਲ ਔਰ ਰੇਡੀਓ ਐਕਟਿਵ ਡੀਕੇ. ਦੈਨ ਰਿਵਰਸੀਬਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ. ਰਿਵਰਸੀਬਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਸਟਮ ਐਂਡ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਆ ਜਿਹੜੇ ਵਾਪਸ ਆਪਣੀਆਂ ਓਰੀਜਨਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਟੂ ਵੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸ. That is known as reversible process. For example, dissolution of salt in water is a reversible process. Some more examples of processes that are usually idealized as reversible processes are frictionless movement, restrained compression or expansion, energy transfer as heat due to infinitesimal temperature non-uniformity, electric current flow through a zero resistance, restrained chemical reaction, mixing of two samples of same substance at the same rate. Irreversible processes include movement with friction, unstrained expansion, energy transfer as heat due to large temperature non-uniformities, electric current flow through a non-zero resistance, spontaneous chemical reaction, and mixing of matter of different composition or states. Next is macroscopic properties. The properties of the system which arise from bulk behavior of matter are called macroscopic properties. ਇਹ ਉਹ properties ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ matter ਦੇ bulk ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਨੇ. ਮੀਨਸ ਇਹ ਕਿਸੇ ਸਿੰਗਲ ਪਾਰਟੀਕਲ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਨਹੀਂ. ਇਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਆਫ ਐਗਰੀਗੇਸ਼ਨ ਆਫ ਪਾਰਟੀਕਲ. ਸੋ ਬਲਕ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਆ ਮੈਕਰੋਸਕੋਪਿਕ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼. ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਵੋਲਿਊਮ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ, ਸਰਫੇਸ ਟੈਂਸ਼ਨ, ਵਿਸਕੋਸਿਟੀ, ਡੈਂਸਿਟੀ, ਰਿਫਰੈਕਟਿਵ ਇੰਡੈਕਸ ਐਗਜ਼ੈਕਟਰਾ. ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਸਬ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਟੂ ਟਾਈਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐਕਸਟੈਂਸਿਵ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਐਂਡ ਇੰਟੈਂਸਿਵ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼. Extensive properties. Properties of the system which depend upon the quantity of the matter contained in it. ਉਹ properties ਜਿਹੜੀਆਂ matter ਦੀ quantity ਤੇ depend ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ. ਥੋੜਾ ਅਮਾਊਂਟ ਹੈ ਮੈਟਰ ਦਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਘੱਟ ਹੋਏਗੀ, ਮੈਟਰ ਦਾ ਅਮਾਊਂਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਏਗੀ. ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਤੁਸੀਂ ਪਿਕਚਰ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਮਾਸ ਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ. ਜਿਹੜੇ 3 ਸਮੋਲ ਬੀਕਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਸ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਦਾ ਮਾਸ ਆਫ 1 ਲਾਰਜ ਬੀਕਰ. ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਵੋਲਿਊਮ ਹੈ.
volume of 3 small beakers is equal to the volume of 1 large beaker. Similarly, energy, heat capacity, enthalpy, entropy, free energy, etc., they depend upon the amount of the substance. Intensive properties. Properties of the system which are independent of the quantity of matter contained in it. ਉਹ properties ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਮੈਟਰ ਦੀ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਡਿਪੈਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਚਾਹੇ ਮੈਟਰ ਦੀ ਅਮਾਊਂਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਮੈਟਰ ਦੀ ਅਮਾਊਂਟ ਘੱਟ ਹੈ. These properties can be same. For example, pressure. Small amount of gas है ਉਹਦਾ ਵੀ pressure same ਹੋ ਸਕਦਾ, large amount of gas ਹੈ ਉਹਦਾ ਵੀ pressure same ਹੋ ਸਕਦਾ. Similarly, temperature ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਿਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਚਾਰੋਂ ਬੀਕਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਅਮਾਊਂਟ ਹੈ ਲਿਕੁਇਡ ਦੀ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਚਾਰਾਂ ਦਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੇਮ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ. ਮੀਨਸ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਡਜ਼ਨਟ ਡਿਪੈਂਡ ਅਪੋਨ ਦਾ ਅਮਾਊਂਟ ਆਫ ਦਾ ਸਬਸਟੈਂਸ. Similarly, other examples are density, specific heat, viscosity and surface tension, etc. Gas can exist in different states. The state of a thermodynamic system is identified by its macroscopic variables. ਉਹ macroscopic variables ਹੈਗੇ ਨੇ mass, pressure, volume, temperature, entropy and enthalpy. So ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਗੈਸ ਇਨ ਅ ਕੰਟੇਨਰ. ਇਹਦੇ ਵੇਰੀਏਬਲਸ P1, V1 ਐਂਡ T1 ਨੇ. ਸੋ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੋਲਾਂਗੇ state of the gas P1, V1 and T1. So this is the initial state of the gas. When the gas is compressed, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੈਸ ਨੂੰ ਕੰਪਰੈਸ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. ਦੇ ਚੇਂਜ ਟੂ P2, V2 ਐਂਡ T2. This is the next state of the system characterized by P2, V2 and T2. The state is said to be in equilibrium if there is no change in any of the macroscopic variables that distinguish the state with time. ਜੇ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਇਸ ਸਟੇਟ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੋਲਾਂਗੇ ਥਰਮੋਡਾਇਨਮਿਕ ਇਕੁਇਲਿਬਰੀਅਮ. ਸੋ ਥਰਮੋਡਾਇਨਮਿਕ ਇਕੁਇਲਿਬਰੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥਰਮੋਡਾਇਨਮਿਕ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਵੋਲਿਊਮ, ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ. ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੈਸ ਨੂੰ ਹੀਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਹੀਟਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਦੇ ਵੇਰੀਏਬਲਸ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. ਸੋ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਗੈਸ ਨੂੰ ਕੰਪਰੈਸ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕੰਪਰੈਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੇਰੀਏਬਲ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. Internal energy. It is the total of kinetic energy due to motion of molecules, that is translational, rotational and vibrational motion, and the potential energy associated with the vibrational and electric energy of atoms within the molecules or crystals. Internal energy की है sum total है क्रिस्टल ਦੇ ਵਿੱਚ present atoms and molecules ਦੀਆਂ kinetic energies and potential energies ਦਾ. kinetic energy ਕਿਉਂ ਹੈ atoms ਦੀ? due to translational, rotational and vibrational motion, and potential energy is due to vibrational and electrical energy. internal energy ਨੂੰ ਅਸੀਂ capital U ਜਾਂ capital E ਦੇ ਨਾਲ denote ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੰਟਰਨਲ ਐਨਰਜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੇਂਜ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਵਿਦ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਇਨ ਟੈਂਪਰੇਚਰ, ਵਾਈਬ੍ਰੇਸ਼ਨਲ ਕਾਈਨੈਟਿਕ ਐਨਰਜੀ increases and motion of molecules in a fluid also increases. So this results in increase in internal energy. Internal energy है जेडी system दी, it is the sum total of kinetic energy of constituent molecules which is due to its translational, rotational and vibrational motion, and potential energy of molecules due to interaction between these molecules.
ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਕਿ ਕਾਈਨੈਟਿਕ એનર્ਜੀ ਡਿਊ ਟੂ ਮੋਸ਼ਨ ਆਫ ਸੈਂਟਰ ਆਫ ਮਾਸ ਆਫ ਸਿਸਟਮ ਇਹਦੀ ਇੰਟਰਨਲ એનર્ਜੀ ਨੂੰ ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੈਂਟਰ ਆਫ ਮਾਸ ਦੀ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ એનર્ਜੀ ਜੇ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਇੰਟਰਨਲ એનર્ਜੀ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਇਨਫਲੂਐਂਸ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਇਸ ਸਿਸਟਮ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਗੈਸ ਨੂੰ ਕੰਪਰੈਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਦੇ ਪਿਸਟਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੁਝ ਵੇਟਸ ਰੱਖ ਕੇ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਗੈਸ ਨੂੰ ਕੰਪਰੈਸ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਮੀਨ ਸਮ ਵਰਕ ਇਜ਼ ਡਨ ਤਾਂ ਉਸਦਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰਾਈਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਵਰਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਗੈਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੈਨ ਦਾ ਵਰਕ ਇਜ਼ ਡਨ ਔਨ ਦਾ ਗੈਸ ਇਟਸ ਇੰਟਰਨਲ ਐਨਰਜੀ increases. So when work is done on the system its internal energy increases. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗੈਸ ਨੂੰ ਐਕਸਪੈਂਡ ਹੋਣ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਘਟਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੇਟਸ ਨੂੰ ਰਿਮੂਵ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਹੈ ਉਹ ਡਿਕਰੀਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵੈਨ ਦ ਗੈਸ ਇਜ਼ ਅਲਾਉਡ ਟੂ ਐਕਸਪੈਂਡ ਔਰ ਵਰਕ ਇਜ਼ ਡਨ ਬਾਈ ਦ ਗੈਸ ਇਟਸ ਇੰਟਰਨਲ ਐਨਰਜੀ ਡਿਕਰੀਜ਼ਸ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦੋ ਮੈਥਡਸ ਨੇ ਐਨਰਜੀ ਟਰਾਂਸਫਰ ਦੇ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੀਟ ਐਕਸਚੇਂਜ ਕਰਨ ਲਈ ਅਲਾਉ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਦ ਸਿਸਟਮ ਇਜ਼ ਅਲਾਉਡ ਟੂ ਡੂ ਵਰਕ which results in change in internal energy. So we have two modes of transfer of energy, that is heat and work. These both are not state variables as they depend upon the path. Change in heat, that is delta Q, and work done, that is delta W, can have positive or negative values. ਜੇਕਰ ਸਿਸਟਮ ਦੁਆਰਾ ਹੀਟ ਐਬਜ਼ੋਰਬ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਡੈਲਟਾ ਕਿਊ ਇਜ਼ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਐਂਡ ਜੇਕਰ ਸਿਸਟਮ ਹੀਟ ਐਮਿਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦੈਨ ਡੈਲਟਾ ਕਿਊ ਵਿਲ ਬੀ ਟ੍ਰੀਟਡ ਐਜ਼ ਨੈਗੇਟਿਵ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ if a gas expands and work is done by the system, delta W will be negative, and in case the gas contracts, that is work is done on the system, delta W will be positive. Students, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਲੈਕਚਰ that is first lecture of thermodynamics ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ। Now let's summarize the whole lecture. So let's have a look at the summary of this lecture. ਇਸ ਚੈਪਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਸਿਸਟਮ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਿਆ which is a specified part of the universe under observation and its neighborhood, that is surroundings. Then we studied types of system, open, closed and isolated system. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਟਾਈਪਸ ਆਫ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿਸ ਪੜ੍ਹੀਆਂ। ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਦਾ ਪਾਥ ਔਰ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਬਾਈ ਵਿਚ ਅ ਸਿਸਟਮ ਚੇਂਜਸ ਫਰੋਮ ਵਨ ਸਟੇਟ ਟੂ ਅਨਦਰ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈਸੋਥਰਮਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ, ਐਡੀਆਬੈਟਿਕ, ਆਈਸੋਬੈਰਿਕ, ਆਈਸੋਕੋਰਿਕ, ਸਾਈਕਲਿਕ, ਰਿਵਰਸੀਬਲ ਐਂਡ ਇਰਰਿਵਰਸੀਬਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸਿਸ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਕਰੋਸਕੋਪਿਕ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਐਂਡ ਇਟਸ ਟਾਈਪਸ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐਕਸਟੈਂਸਿਵ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਐਂਡ ਇੰਟੈਂਸਿਵ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼। Then state of a system, which means the condition of existence of the system when its macroscopic properties have definite values. Then state variables, which describe the state of a system. Then thermodynamic equilibrium. A system is said to be in thermodynamic equilibrium if its macroscopic properties do not change with time. Then internal energy. It is the sum of all forms of energy stored within a substance. Internal energy as a state function. Next and last, modes of transference of energy between system and surroundings. Energy can be transferred in two forms, heat and work.
Heat change is known as delta Q and work done is known as delta W. If heat is absorbed by the system, delta Q is positive. If heat is evolved by the system, delta Q is negative. If work is done on the system, delta W is positive, and if work is done by the system, delta W is negative. So that was all in today's lecture. ਇਸ ਲੈਕਚਰ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਟੌਪਿਕ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਟਰਾਈ ਟੂ ਆਨਸਰ ਥੀਸ ਕੁਐਸਚਨਸ। First question is, a process in which the system doesn't exchange heat with the surroundings is called dash process. Means जिस process ਦੇ ਵਿੱਚ system surroundings ਦੇ ਨਾਲ heat exchange नहीं करता ਉਹਨੂੰ dash process किया ਜਾਂਦਾ है। Second question is, state whether this statement is true or false. Pressure is a state variable. Third question is, classify the following as open, closed or isolated system. Part A, a beaker containing boiling water. Part B, a thermos flask containing hot coffee. Part C, a chemical reaction taking place in an enclosed flask. Fourth question is, write any two extensive properties. Thanks.